4 yatak odası, 3 banyosu ve 11 kişilik konaklama kapasitesiyle Sapanca'nın ünlüce bölgesinde bulunan Villa Ayaz, sahip olduğu lüks detaylarıyla konforlu bir tatil sunuyor. Kalabalık aileler için eşsiz bir tatil fırsatı sunan Villa Ayaz, hem merkezi konumda oluşu hem de aynı zamanda doğanın tam içerisinde bulunmasıyla misafirlerine unutulmaz bir tatilin kapılarını açmakta. Villa Ayaz, sahip olduğu donanımlarıyla her mevsim tatil yapmaya uygun bir ortam sunmakta. Yaz aylarında havuzun keyfini yaşarken, kış aylarında da şöminenin başında vakit geçirebilirsiniz. En sevdiğiniz yemekleri rahatlıkla yapabilmenizi sağlayan tam donanımlı mutfak olanaklarıyla kendinizi evinizdeymiş gibi rahat hissedecek, konforlu bir konaklama olanağını bulabileceksiniz. Hello Villam, kiralık özel havuzlu tatil villaları.